أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, nou terminn avek hadith ki nou ti koumanse lasemenn dernier, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn so ummat trwa konsey, kot li dir, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذ جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Dan sa hadis la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou trwa konsey, kot enn nou ti fini explike lasemenn dernier, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn kikenn ki ena iman an Allah e le dernie zour, ki li pa fer ditor so vwazin. Deziem konsey, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki ena iman an Allah e le dernie zour, ki li onor so invite. Ki li onor so invite. Enn fami vinn kot mwa, enn invite, dan enn fami, enn vwazin, enn kamarad, ninport kisannla, inn vinn kot mwa. Nou dinn finn ansegn nou pou onor so prezans kot nou. Nou akey li bien, nou montre li ki nou kontan li vinn kot nou. Nou asiz avek li, nou koze, nou pa kit li dan salon, nou al fer nou travay enn kote. Nou asiz avek li. Nou servi li enn kiksoz pou manze, kanmem li pa enn zafer extra. Sa ki halal, biensir. Nou koz bon koze avek li. Nou demann li so nouvel. Nou pa donn li, nou pa ankouraz li, nou pa fors li pou fer ribat, pou fer kiksoz, pou koz bann koze pese, nou pa met televizion pou fer li get kiksoz ki Allah pa kontan, pou perdi letan. Se koumsa enn dimoun li onor so invite. Alor, nou dinn, li enn dinn konplet, li pa ansegn nou zis pou fer ibadat, kouma bizin konport nou dan masjid, et cetera. Me osi, kan enn invite, enn dimoun vinn kot nou, ki nou bizin fer e ki nou bizin pa fer. Nou bizin onor sa invite la, so prezans dan nou lakaz kot nou, dan bann fason ki nou finn dir. E trwaziem konsey ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou, li dir, selwi ki ena iman an Allah e le dernie zour, ki li koz bon koze oubien li res trankil. فليقل خيرا أو ليصمت. Ki li koz bon kiksoz, oubien li res trankil. Ki li koz kiksoz ki profitab pou limem oubien pou lezot, sinon, si pena bon koze, plito res trankil. Dan plas pou al koz koze initil, pou al dir bann kiksoz ki pou ofans kikenn, pou al dir bann kiksoz, pou al koz bann koze ki pou al ogmant pese lor nou kont, plito res trankil. Si nou trouve sa koze ki nou pou al dir la, li pena okenn profi, ni pou mwa, ni pou lezot, plito res trankil, pa dir li. E plis ankor, si nou trouve sa koze ki nou pou al koze la, li kapav fer ditor kikenn, li kapav fer ditor noumem, li kapav fer ditor lezot, plito res trankil. Dan res trankil, ena nou dibien, ena nou profi. Alor, get bann konsey ki nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn donn nou. Pena okenn dout, dan obeir Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ena nou reisit. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so mesaze, sertennman li finn fer enn gran reisit. Si nou pa pran kont bann konsey ki nou Rasoul finn donn nou, pena dout, ena nou ditor ladan. se noumem ki pou al gagn difikilte pli devan. Konbien problem arive dan lasosiete zis par enn parol ki finn dir, ki pa ti bizin dir, ti kapav pa dir, pa ti neseser dir. Lager, divors, krim, zis akoz enn parol ki ti kapav pa dir. E kouma nou ti atir latansion lasemenn dernier, sa trwa konsey la, avan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, li finn dir, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir." Selwi ki ena iman an Allah e le dernie zour. Profet sallallahu alayhi wa sallam ti kapav dir li enn sel fwa. Me avan sak konsey, li finn repet li. Kifer? Kouma nou ti dir, kan ena iman an Allah e le dernie zour, lerla nou pou pran kont Allah so bann lord, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so bann konsey. Bann ayat Koran ki finn desann pandan 13 an. Pandan 13 an, se bann ayat Koran ki finn tret konsernan iman, konsernan iman an Allah, konsernan le zour Qiyama, paradi, lanfer. Pa ti ena okenn lord ki finn desann pandan sa 13 an la. Pandan 13 an. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn res explik dimoun iman, konsernan iman, konsernan iman, konsernan Allah, konsernan zour Qiyama. Kifer? Kan dimoun la finn gagn iman, finn gagn taqwa, lerla kan lord desann, li pou met li an pratik, li pou met li, li pou pran li kont. Lerla mem ki nou trouve, kan inn ariv apre hijra, kan le Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn al dan Madina, lerla ki bann lord, bann ayat Koran konsernan bann lord, bann lalwa finn desann. Kan dimoun la, inn fini gagn iman kouma bizin, an Allah e le dernie zour, lerla ninport ki lord ki finn done, li met li an pratik. Me samem bann lord, samem bann ayat Koran, konsernan bann lord, bann lalwa, si ti desann dan komansman mem, personn pa ti pou pran li kont. Personn pa ti pou met li an pratik. Alor, li inportan, non selman pou aprann ki nou din inn ansegn nou pou met an pratik, me anmemtan, nou bizin ranforsi nou iman. Nou bizin rod bann doz ki pou ranforsi nou iman konsernan Allah, konsernan zour Qiyama, paradi, lanfer, et cetera. Koumsa nou pou trouv bann lord ki Allah finn donn nou fasil. Avek kontantman nou pou met li an pratik. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah ogmant nou konesans, ranforsi nou iman, nou taqwa, e ed nou pou met li an pratik, met so bann lord an pratik, e aksepte nou bann zefor, rekonpans nou dan dunya e dan axirat. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.